Rítan verpir þremur eggjum, við sjáum ungarnir svolítið misstórir, en varpið á sjófuglum almennt var svolítið erfitt í sumar og misjöfnum tímum. Það var mjög kalt í júni og það voru ekki nálega því allir fuglandi sem að uppu, það var mikil afföll. And front of the boat is the Vestfjord, the north side of Breiðafjörður Bay. It's about 55 kilometers away. En við förum hérna norður fyrir hínum megin sem stið Þórisholmann og þar gefur að líta mósa í allt öðru sér landslag því það er stöðlega betri orðið lóðrétt. Now we are cruising around part of the island, look at the other side, and there we have, you can see, other type of landscape, the basalt columns is lying. Hérna upp á okkur, hérna framme við aðeins til hægri, sjáum við fílsunga hérna í grassinu. Here to right hand to the grass, there is Yvonne Young full. Þetta eru einu fjórir. Alltaf hann einn af þeim er ungi. Verfitt að sjá það. En það er svona smá lítamunur. Fullorinn skarfur er alveg kolsvartur. En ungin er svona að þessu tíma aðeins gráleitari. Let's see.